Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد السادات وعلى آله وأصحابه أولي الصدق والكرامات. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Yang sama-sama kita muliakan dan kita cintai, sahibul majlis Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Haji Abdul Razak, atalallahu umrahu fi sihhatin wa afiyah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala ican beliau umur panjang, ican keberkahan, keberkahan dalam rezeki, keberkahan dalam ilmu, keberkahan dalam keluarga, keberkahan dalam segala aktivitas beliau. Amin. Yang sama-sama kita muliakan para alim ulama, para sesepuh, para pelingsir, tokoh agama, tokoh masyarakat, jamaah kaum muslimin, muslimat. Lueqan muslimat ruen nggih. Rahimakumullah. Ngiring bersyukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, siang menjelang sore niki, tiang pelungguh sami hadir eleq sopoq taoq, eleq muka bumi saq paling istimewa. Tiang pelungguh sami hadir eleq sopoq taoq saq paling istimewa, yaitu majlis ilmu dan majlis zikir. Mudah-mudahan kehadiran tiang pelungguh sami niki senantiasa mendapatkan ganjaran pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan selapuq tiang pelungguh sami endah tican keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Saq kedue, ngiring berselawat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan mengucap, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Mudah-mudahan dengan selawat samut bace nike, selapuq tiang pelungguh sami, saq hadir maupun saq ndeq hadir, selapuq umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adeq tican bae syafaat leman Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Baruq nike, tiang ngiring pelungguh sami pirengan pengajian Al-Mukarram Bapak Tuan Guru. Leq gobok tiang pelungguh sami niki tebersyukur araq dengan soleh, araq dengan alim. Tebersyukur gati. Napi sebab? Sengaq malik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lamun kanti araq dengan soleh. Lamun kanti sai? Araq dengan soleh. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menjadikan bije jarin dengan soleh nike, bai-bai baloq nisi dengan soleh nike, kemudian bije jari-bije jarin tiang pelungguh saq araq eleq sekitar dengan soleh nike menjadi soleh. Innallaha la yuslihu bi salahir rajuli waladahu wa walada waladihi wa darati ahlihi. Malik Nabi, lamun kanti araq leq sopoq gobok, leq sopoq taoq, leq sopoq dese araq dengan soleh. Dengan adanya dengan soleh nike, maka tican disiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, bije jarin dengan soleh nike endah kerisaq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wai baloq ni siq dengan saq soleh nike, iaq tekerisaq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bijajari-bijajari pelungguh sami saq araq eleq gubuk nike endah iaq milu tekerisaq isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, berkat araq dengan alim, berkat araq dengan saq soleh eleq gubuk tiang pelungguh sami. Maka tebersyukur. Tebersyukur. Mengawali majelis pengajian niki, tiang ingin yaq kisahang pelungguh jamaah sabini sopoq cerite. Tesebutan sopoq riwayat bahwasanya araq sopoq raje. Araq sopoq raje, penguasa, sopoq waktu, boyaq dengan-dengan saq iaq bantun. Boyaq dengan-dengan saq iaq mele jari perdana menteri, saq iaq mele jari menteri-menteri. Badaq pengawal. Pengawal umuman jok selapuq rakyat, selapuq masyarakat saq araq. Sai menteri-menteri. Berangkat pengawal nike. Selueq lain berangkat pengawal nike saq piaq pengumuman tan saq raje boyaq menteri, ndeq naraq bae dengan bedaptar. Ndeq naraq bae dengan bedaptar. Mun care mangkin, dengan jari kepale dese eleq pelungguh. Pire calon leq pelungguh leq niki? Selapuq mele jari kepale dese. Selapuq mele jari anggota DPR. Selapuq mele jari bupati. Mele jari gubernur, selapuq mele jari presiden. Di zaman raje nike laeq, dimin boyaq menteri, ndaraq dengan mele jari menteri. Ndeq kawe beleq luk tanggung jawab, repot isiqn. Kengoneq searaqan sayembara, searaqan pengumuman raje nike, enggaq-enggaq dengan bedaptar araq telu jamaah. Araq telu dengan bedaptar jari menteri. Bagus. Mbe dengan-dengan saq bedaptar nu isiq raje, hadiran. Dihadirkan ke depan raja. Dimin wah hadir leq depan raje, tes juluq. Oh, tes keilmuannya, tes wawasannya, tes selapuq tes saq telu sene. Bagus. Tes keilmuan, tes wawasan, tes loyalitas dan sebagainya, lulus saq telu niki. Dimin maraq nike entan lulus, napi isiq raje? Pengawal, baitan karung. Napi ente baitan? Karung, jamaah. Baitan karung. Pup dengan saq telu sene, paden sekeq karung. Tebeng paden sekeq karung. Lemaq karing-karing telu empat jelo, dateng. Jauqaq napi saq paling solah doang bedoe to bale. Segale jenis buah, segale jenis makanan saq bedoe to bale, jauqang kelemaq. Pada hari yang dijanjikan. Napi isiq dengan saq telu niki? Kaca ngaran tie jaq ujian raje isiq. Jauq oleq karung nike. Kontek cerite, datanglah hari yang ditentukan. Di hari yang ditentukan, napi unin dengan saq pertame? Dengan saq pertame napi unin? Dimin jap karung, dimin isiq karung, napi unin? Karena yang meminta adalah orang yang mulia, dengan saq agung, dengan saq mulie, pasti apa yang kita bawakan juga sesuatu yang istimewa, sesuatu yang mulia, sesuatu yang agung. Dibawalah semua makanan-makanan baik. Ndeq naraq apel, lalu jaq jual buah. Pire ajin apel sekilo mangkin, jamaah sabini? Jamaah sabini biase taoq ne. Pire ajin apel sekilo mangkin? 13 side mauq deh. Mauq 40.000 misal. Ah, bagus. Pire ajin saq super? Unin leq dagang buah. Oh, 50.000. Bagus, saq super. Saq kelas due pire? 30, ndeq kanggoq saq kelas due. Raje juan ni unin. Diambillah yang super, yang kelas satu. Ai, duren saq kelas sekeq doang. Buah-buahan saq lain kelas sekeq doang. Makanan-makanan yang ada semua kelas satu. Kenapa? Karena yang akan dibawakan adalah raja. Puas wah angen saq nomor sekeq niki. Alhamdulillah, unin. Dateng dengan saq nomor due. Napi isiq saq nomor due? Raje ni kan dengan sugih, dengan agung, dengan wah mulie, dengan wah lelah teistimewaan. Wah lelah kaken saq maiq-maiq uni ne. Aro paling-paling pelayan ne beng unin. Demi lalo beli buah, demi lalo beli makanan, napi mun beli? Kembe beli angen saq super uni ne. Saq biase-biase bae. Saq muraq-muraq uni. Pire ajin duren sekilo? 50 misal. Saq super. Pire ajin saq bawaqan jaq unin? 25. Araq saq bawaqan malik araq pire? 10.000 ah. Iye wah aneh unin. Raje mesti juaq jauh pendaq kaken umaiq nie unin. Tejauqan saq lengeq-lengeq doang. Demi no selesai, alhamdulillah selesai. Saq nomor telu napi unin? Ite doang kemiskin temenin daraq isiq tiaq. Mangan daraq siq tiaq impan senine anak te malik tejauqan raje saq maiq-maiq saq solah, saq solah-solah. Ape saq araq unine? Sugul jok mudin balen, pupaq araq. Aye wah tamaq aneh-aneh unin. Awisan pupaq, tamaqan jok dalem karung. Daun ambon araq, tamaqan daun ambon. Puntiq araq laguq hembus, tamaqan bae unin. Selapuq saq lengeq-lengeq doang, masih jaq raje kenang nite ape kaken unin. Bagus. Dateng ketelu-telu niki. Saq jauq super, saq jauq saq sede, saq jauq pupaq dateng. Dateng ketelu-telu. Dimin dateng di julu raje. Paran isiq dengan saq telu niki, raje yaq tebeng kelor, selapuq samun jauq. Napi unin raje? Pengawal. Sebagai tes terakhir. Tes loyalitas niki. Tes dengan saq telu sene nani penjaraq keteluqen. Ndaq beng mangan ngenem. Beng karung saq jauq nie doang uni. Beng karung saq jauq doang, saq nie doang. Napi unin saq nomor sekeq, alhamdulillah unin. Saq maiq-maiq doang jauq kite jauq unin. Saq nomor due. Muk paran jaq raje, yaq kejauqan unin. Muk taoq aku yaq kaken kadi saq maiq-maiq jauq unin. Saq paling apes saq nomor telu. Ampure, ye entan mik pondok pesantren. Nike leq madrasah leq bale, aroh-aroh bilang minggu tiaq salin mik. Kanak dimin suruq ngebang, demen lalo ngebang, perebutan mik entan sambil petok mik. Araq sekeq santri nike, siq demen ngebang, sampe seboq mik leq dalem tasen. Pun uleq due jelo. Due jelo sepi leq aula pondok pesantren. Kembeq ndaraq ngebang, mbe lain mik kanak. Sai kejoq nuleq unin. Wah due jelo, tulak, baruq pasang mik. Yauq sai jauq kanak, ndaraq bani ngaku. Ye aran mik pondok pesantren. Jari saq paling apes sai? Saq nomor telu. Astagfirullahalazim. Nani ndeq jari sampi kaken pupaq uni ne. Kaken daun ambon, kaken daun ketujur. Leman cerite niki, leman kisah niki, pesan yang ingin tiang sampaikan. Yang pertama, ilustrasi cerite saq baruq nike, saq pertame raje nike adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala yang Maha Kuasa, perentah tiang pelungguh sami saq jari hamba, saq jari makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq kedue, dengan saq telu nike gambaran sai? Gambaran hamba tiang pelungguh sami saq jari makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq ketelun, gambaran karung. Karung nike adalah gambaran umur tiang pelungguh sami saq tican di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puq kire-kire tiang pelungguh sami mangkin napi isiq tiaq isiq umur, napi isiq tiaq isiq karung saq tican di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala nike. Muq kire-kire mbe loeqan saq solah isiq tisiq karung atao saq lengeq isiq tisiq karung te? Nunasa. Diriq mesaq tetaoq niki. Pelungguh sami saq wikan, saq taoq napi isiq tisiq siq karung te. Muq kire-kire mbe loeqan saq solah kance saq lengeq? Sampunan de saling ketuan, ketuan diriq de. Mudah-mudahan saq solah doang. Melen de serminan, melen de serminan dengan saq jari ahli surge. Melen de serminan dengan saq dait bahagie lemaq ileq akhirat. Maraq niki entan tican isiq ulama. Idza aradta an ta'rifa annaka minas su'ada. Lamun temele taoq diriq, apakah tiang pelungguh sami niki termasuk dengan saq bahagie, saq yaq seneng lemaq ileq akhirat? Fanzur fi madza aqamakallah. Maka teserminan diriq. Napi entan tican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala ileq dunie. Napi entan tican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala di dunia. Wa in kunta muhibban lillahi wa li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa lil ilmi wa li ahlil ilmi wa lil amali salihi. Lamun tekanti cinta ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cinta ojok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cinta ojok ilmu. Cinta ojok ahli ilmu. Cinta ojok dengan soleh. Kita berakhlak mulia. Maka, fa'rif annaka minas su'ada. Fa'rif annaka minas su'ada. Ketahui bahwasanya Anda termasuk orang yang bahagia. Mangkin tesaling serminan. Kire-kire berembe ruen de? Cintan leq Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nunasang, cintan leq Allah Subhanahu wa Ta'ala? Napi bukti cintan te? Napi bukti cintan te? Maraq niki isin ulama te. Ta'sil ilaha wa tuzhiru hubbahu. Anda bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa tuzhiru hubbahu, sedangkan Anda menyatakan diri bahwa Anda cinta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lueq nendeq kire-kire saq isiq serminan mangkin dengan ngaku cinta ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala laguq ndeq sembahyang? Araq kire-kire? Lueq. Araq leq bagian tiang, mudah-mudahan ndaraq leq bagian pelungguh. Araq leq bagian tiang, tamat sembahyang. Puq araq gurun kenoh. Araq gurun leman mauq stempel tamat sembahyang. Mahar stempel nike doang 2 jute, jamaah. 2 jute. Mahar? Mahar napi? Mahar tamat sembahyang doang 2 jute. Ileq guru nike. Butan tundang sekali tiang ngaji Isra Mi'raj. Napi unin panitien? Kebetulan panitien nike ariq-ariq mahat. Kemudian araq panitien saq dari kalangan masyarakat, pemuda. Napi unin pemudan mesen gati. Dimin tiang mulai ngaji mesen panitien. Napi unin? Tuan Guru, sampunan de bahas masalah sembahyang leq niki, jaq unine. Yauq, kembeq? Ndin nemen gati jamaah sembahyangan, napi aran tebahasan masalah sembahyang. Oh, nggih unin, tang bagus sen. Mule ie boyaq tiang dengan saq ndeq demen tebahasan masalah sembahyang. Mun diaq bahas masalah sembahyang, jaq engkah-engkah ndeq tundang, wah unin. Napi unin tang tiang dalem angen tang. Menoh-menoh nundang, unin. Menoh-menoh nundang. Yang penting kita sampaikan kebenaran. Maraq isiq ariq tuan tang sebaruq nike. Yang penting kita sampaikan kebenaran. Goyon teq tebalaq napi aran bahas sembahyang, leman awal sembahyang tebahas. Ngentek doang panitien. Milun badeq panitien endah ndeq demen tebahasan sembahyang. Punapi unin tang terakhir, kesimpulannya. Lamun tetu araq kanggo dengan tamat sembahyang, boyaqang leman dalil leman Al-Qur'anul Karim, leman hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, leman aqwal sahabat, leman pendapat ulama-ulama. Araq ndeq saq nganggoan ndeq kanggo Araq ndeq saq tan sembahyang. Lamun araq bedait, unin tangkenen. Lamun araq bedait, terimaq hadiah leman tiang due mobil, unin tangkenen. Kanggo sombong lawan dengan sombong. Mun kanti dengan ndeq mele sembahyang, ingkar jok Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq mele puase, ingkar tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala, berarti dengan sombong. Kanggo sombong ojok dengan sombong, jamaah. Mun kanti araq pelungguh, mun tangkenen. Dait dalil sopoq doang leman Quran, leman hadis saq kanggoan dengan tamat sembahyang, yaq tebeng hadiah due mobil. Pokoknya engke nike kan jangke sugih tiang. Due mobil leq bale, ha. Due mobil yaq kebeng. Ndeq cukup si due, araq mobil semen leq bale endah undang kenen. Mobil bontong L300 telu ah mobil silaq undang kenen. Telu mobil. Hadiah bagi orang yang bisa mendatangkan dalil bahwa kanggo tamat sembahyang menurut Quran, menurut hadis, undang kenen. Seling engat selapuq. Nanih nyauq telu mobil eno unin. Seling suruq. Lamun ndeq dait mangkin yaq kanti tetu bale. Yaq kebeng nomor HP undang kenen. Yaq kebeng nomor HP, yaq kanti tetu bale, sai-sai tao jauq dalil sopoq doang leman Quran, leman hadis, telu mobil bait undang kenen. Sampai mangkin dengan teh ndaraq. Ngundang malik. Muk payang jangan engkah ngundang, malik ngundang. Yauq kenyem engkah mi undang. Ni engkah tiang jaq tetep tuni ne. Mun kanti araq dengan ngaku cinta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala laguq jaq ndeq sembahyang, ndeq naran cinta. Kembeq? Fa innal muhibba liman yuhibbu muti'un. Karena dengan lamun cinta eleq dengan pasti taat. Begitupun kita kalau cinta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasti taat kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun tuah taat ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah dengan nike termasuk ciri-ciri pengisi surga. Saq kedue, taat ojok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tegaweq selapuq saq tajah disiq Nabi. Tegaweq selapuq saq tajah disiq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Araq kire-kire dengan ndeq demen eleq Nabi? Araq kire-kire dengan ndeq demen leq Nabi? Araq, jamaah. Araqan. Araqan dengan piaqan diriq nabi baru. Araq dengan leq bagian Dayeng Gunung endah ngaku jari nabi baru. Napi unin, wah kelalui Isra Mi'raj ubi anu ni ne. Pun teketuan, berembe entan damaq. Ndeq kanggo sebut aran. Berembe entan damaq, taek jok atas langit tu unin. Ape kadu taek tong tumudin bale unin. Wikan pelungguh tong takaq minyak nike. Jamaah-jamaah saq biase ngopen saq takaq minyak nike. Tong siq belah due, ie keno siq taek jok langit tu unin. Pun ngaku jari nabi. Wah, tiang ni nabi akhir zaman unin. Nike termasuk dengan saq tidak cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab lamun dengan cinta ojok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pasti bersyahadat, pasti mengakui bahwasanya tidak ada nabi akhir zaman kecuali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Turut pengajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di antara pengajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah maraq niki, cinta eleq majelis ilmu, cinta eleq majelis zikir. Nabi sopoq waktu, jamaah, tame Masjid Nabawi. Dimin tame Masjid Nabawi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, napi biasen gaweq? Napi tegaweq lamun tame masjid? Sembahyang sunat tahiyatul masjid. Entat tajah siq Nabi, "Idza dakhala ahadukumul masjida fala tajlis hatta tarka'a rak'ataini." Lamun araq dengan tame masjid, ndaq entukun, ndaq melinggih sebelum sembahyang sunat due rakaat. Sembahyang sunat napi aran? Sembahyang sunat tahiyatul masjid. Dimin selesai Nabi sembahyang tahiyatul masjid, jamaah-jamaah saq araq leq nike, sahabat-sahabat saq araq, kenyengke nike araq due halaqah. Araq halaqah ilmi, araq halaqah zikir. Araq majelis ilmu, araq majelis zikir. Sahabat-sahabat saq serminan Nabi saling ketuan. Kire-kire majelis saq mbe en peleq siq Nabi mangkin unin. Ngantih sahabat-sahabat. Dimin selesai sembahyang sunat tahiyatul masjid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ternyata yang dipilih oleh Nabi adalah majelis ilmu. Sahabat-sahabat nunasang tipaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, ndeq bagus kenoh saq aran majelis zikir saq araq mangkaq niki tuh melinggih." Napi malik Nabi? Keduaan bagus, keduaan solah, kecuali ini lebih utama. Napi sebab? Sengaq majelis ilmu tame endah majelis zikir. Majelis zikir belum tentu masuk majelis ilmu. Niki bukti bahwa Nabi lebih memilih majelis saq maraq, saq araqan siq tiang pelungguh sami saq eleq deriki. Dalam hadis sopoq waktu, Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu tame pasar, tame peken. Dimin dateng eleq peken, napi unin? Rugin side pade ni unin kene dengan-dengan saq leq peken. Ya Abu Hurairah, angkaq ndeq paran rugi. Sengaq to leq masjid Nabi kenyengken bagi warisan. Kenyengken tebagi warisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam to leq masjid, side te peken to merepot, rugi ndunin. Dimin dengah Abu Hurairah maraq nike unin dengan-dengan saq leq peken nike bih tutup kios, bih tutup dagangan. Becat lampaq jok masjid unin. Kembeq et lalo bagi warisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dimin dateng masjid napi mun dait? Dengan sembahyang, dengan wirid, dengan zikir, dengan saq yatadzakaruna bainal halali wal haram, orang yang saling mengingatkan antara halal dan haram. Ya, embe dengan saq bagi warisan seno unin ne? Sinakalan tu si Abu Hurairah ni unin. Abu Hurairah sendiri tahu bahwasanya dengan-dengan niki en tulak boyaq beliau. Ndeq dait dengan saq bagi warisan, bagi harta benda kenen. Tulak tipaq Sayyidina Abu Hurairah. Abu Hurairah ajak duni ne. Embe dengan saq bagi warisan nuni ne? Sai dait deto? Dengan sembahyang, dengan baca Quran, dengan wirid, dengan zikir, dengan saq ngaji, dengan saq sekolah, dengan saq belajar. Napi isin Abu Hurairah? Iye no teparan aran warisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napi sebab? Sengaq al-anbiya lam yuwarrisu dinaran wala dirhaman. Sengaq searan ulah searan nabi nike ndeq warisan dirham, ndeq warisan dinar. Innama warrasul ilma. Akan tetapi mereka mewariskan yang namanya ilmu. Maka tanpa sadar tiang pelungguh sami saq hadir eleq majelis niki kenyengken tebagi warisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sengaq Nabi ndeq warisan kerajaan, ndeq warisan harta benda, ndeq warisan ruan kekayaan dan sebagainya. Yang diwariskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah ilmu. Manakala orang tersebut cinta kepada Allah, cinta kepada Rasul, cinta kepada ilmu, cinta kepada ahli ilmu, maka dengan nike termasuk dengan saq bagi leq akhirat. Araq kire-kire dengan ndeq cinta leq ahli ilmu? Lueq, jamaah. Lueq. Berapa banyak di antara ahli ilmu piaq madrasah, madrasah tetaian siq jamaah. Berapa banyak di antara ulama-ulama kita yang mengalami yang namanya ujian dan cobaan, penolakan dan penolakan dari orang-orang yang tidak suka kepada beliau-beliau. Lueq ternyata dengan saq ndeq cinta eleq ahli ilmu. Tajah siq Nabi, "Kun aliman au muta'alliman au muhibban au mustami'an. Fala takun khamisan fatahlak." Lamun te ndeq tao jari ahli ilmu dengan alim, minimal jari dengan saq belajar, dengan saq ngaji. Ndeq jaq jari dengan saq ngaji, minimal jari sai? Dengan saq cinta eleq ilmu, dengan saq cinta eleq ahli ilmu. Ndeq saq jari maraq nike, minimal jari penengah. Tukang dengah, tukang ngaji. Hadir leq majelis ilmu. "Wala takun khamisan fatahlak." Ndaq tebae jari dengan saq kelime. Sai nike? Dengan saq meriq eleq ilmu, dengan saq meriq eleq ahli ilmu, dengan saq meriq eleq kebagusan-kebagusan, maka kita akan menjadi orang yang rugi. Jari lamun tu araq kumpul cinta leq Allah, cinta leq Nabi, cinta leq ahli ilmu, cinta leq ilmu, cinta leq as-salihin, maka Insya Allah tiang pelungguh sami jari dengan saq bahagie idup lemaq eleq akhirat. Nah, di antara ciri-ciri dengan saq tame surge nike endah jamaah, tican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala rasa cinta. Lamun dengan wah tecintai siq Allah Subhanahu wa Ta'ala leman dunie, maka dengan nike insya Allah jari ahli surge. Ndaq mungkin, ndeq mungkin ndeq jari ahli surge lamun wah mauq cinta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idza ahabballahu ahadan, jika Allah Subhanahu wa Ta'ala mencintai seorang hamba, yarzuquhu, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan dia tiga hal. Saq pertame, tican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala hubbas salihin, cinta ojok dengan-dengan saq soleh. Mudah-mudahan selapuq tiang pelungguh sami adeq saq tergolong dengan saq cinta ojok dengan saq soleh, nggih. Amin. Dawet. Ampure. Saq kedue, yarzuquhu hubba a'malis salihin. Saq kedue, tican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala cinta ojok amalan-amalan, pegawean-pegawean dengan saq soleh. Adeq naraq ilmu saq tejauq uleq adeq saq amalan leq bale bareh. Jamaah, tiang ican sopoq amalan dengan soleh. Sopoq amalan guru-gurun tiang pelungguh sami. Di antara kebiasaan-kebiasaan guru-gurun tiang pelungguh sami, dengan-dengan soleh, lamun tame gedeng, lamun tame bale, ucap doe. Nunasang, pelungguh lamun tame gedeng, napi bacende? Napi bacende? Lamun tame gedeng, de napi bace jamaah saq bini? Jamaah saq laki lamun tame gedeng, napi bacende? Sampunan dimit tame gedeng ngomeh te. Araq sopoq doe tican isiq ulama siq guru-guru lamun tame gedeng te. Di antare hikmah tebace doe niki, tican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala damai, tentram, aman kance keluarga. Saq girang besiaq kance selakian, mun araq jamaah saq girang besiaq kance sebinian, besiaq kance bije jarin, besiaq kance menantune. Araq natun ndeq? Araq natun ndeq dengan ndeq demen kance menantun? Dengan ndeq demen kance mentoaqan? Lueqan. Araq dengan mele mateq mentoaqan no endah. Araq dengan mele mateq mentoaqan. Etang cerita bareh tebeng amalan aden saq dame kance patuh kance mentoaqan. Araq dengan si meriq nileq mentoaqan, mele mateq mentoaqan. Maraq niki unine. Isiq insan ngoneq laloq ndeq besapaan kance mentoaqan. Eh, wah santer wah gati siq saling ndeq demen. Siq saling ndeq demen ojok menantu ojok mentoaqan. Sopoq waktu menantun, lalo ojok belian. Lalo ojok dukun. Napi unin kene dukun nike? Tadahang koat, piaqang koat, isiq kiaq mateq mentoaq kunin. Si meriq neleq mentoaqan. Tadahang koat yaq mateq mentoaq ke. Laguq dendeq naru laloq mate unine. Adeq saq mate perlahan. Adeng-adeng tan mate, adeq saq ndaq curige unine. Adeq saq ndaq curige ite mate, piaqan toat adeq saq mate ngoneqan. Adeng-adeng. Napi unin belian nike bagus unine. Untame bait botol. Nih. Merembe ntan tekadu unin. Oat ne ntan tekadu, adeq ndaq curige mentoaqm. Bilang kelemaq, bilang ke bian. Ape demen mentoaqm? Mentoaq ndeq tao ndeq ngupi unin. Bagus. Bilang kelemaq, bilang ke bian, demi beng mentoaq ngupi, ye poloqan oat ni unin. Laguq ndeq kuat beng ngupi, ndeq besapaan angkaq nani mulai unine. Mulai side pengupi eh. Bagus, demi noleq. Kelemaq aru-aruan sekelaan mentoaqne. Ai, saq mule jam 9, jam 10 ngase menantu seni. Mangkin jaq, kelemaq on saq ngase. Merembe ntan demenan isiq mentoaqan jam 10 ngase. Ye aran menantu tidak tahu diri. Dimin maraq nike beng mentoan kupi. Masih aru kelemaq poloqan wat nike. Napi unin mentoan? Ya ape impin kanak ni tumben lalo beng tengupi unin. Ndeq cukup siq kupi doang, mun piaqan pisang goreng, mun piaqan ambon goreng. Ngupi mentoan, la ilaha illallah. Nu maiq aran kiaq kupi menantu engkunin. Maiq pisang goreng, maiq kupin. Oh ya kedemen mentoan. Seneng laloq mentoan. Selapuq lin becerite. Sekampung lin becerite, entan saq menantu ceket lalo piaq kupi, ceket lalo piaq pisang goreng. Bareh dimin kebian, malik tepiaqan kupi. La ilaha illallah, unine. Mun mene menantu jaq unine. Ente seang siq semamen, aku rujuk unine. Si tunah ne menantu. Tetep bilang jelo. Bilang jelo tepiaqan kupi, tepiaqan sedaq ngupi, bilang jelo kelemaq kebian. Akhirnya dimin 3 bulan, napi unine menantune. Ayo angkat diniq mate mentoaq seni unin. Angkat diniq, angkat diniq mate no mentoaq seni unine. Sire sehat doang unine. Puq mentoaq tekangen gati. Dimin besiaq kance anak ni siq, dimin besiaq kance semamen. Napi unin mentoan? Nyeri ke kamu tu unin. Unin kene sai? Unin kene anak. Kamu salaq, ndeq salaq senine ne unin. Tetunah laloq en. Dimin araq kekenan sekediq-kediq adeq saq menantun bae. Tunah laloq en ke menantu. Punie endah menantu napi unin? La ilaha illallah, tetunah karani si mentoaq kunin. Mudah-mudahan ndaq mate unin. Wan saq tetunah isi mentoaq, mudah-mudahan ndaq mate unin. Sambil saq takut, sambil saq leger ndaq-ndaq mate mentoaq, wah tunah ne mentoaq, wah kangen ne mentoaq, pun lalo jok belian seno. Yau angkat diniq mate mentoaq kunine. Menin tanah ni ane ndaq mate unin, boyaq angkoat berembe entan adeq saq telang saq oat saq wah debeng en unin. Adeq saq ndaq mate tunah laloq ke unin. Yuk berembe ceriten. Angkaq wah saq beng ngupi bilang jelo sampe nanin ne. Nie siq kangen keterus ite siq kangen siq. Boyaq ne wat ndaq bae mate unine. Unapi unin belian nike? Ndeq noat, ndeq racun, ndeq nape saq siq kebeng duiq eno unin. Ape menon no? Aiq biase aiq puteq unin. Subhanallah, laguq siq niat belian nike mele laloq pesolah saq aran menantu kance mentoaqan. Subhanallah, dengan husnuzan, solah niat dengan nike, puq, tican patuh endah mentoaq kance menantu. Patuh saq luar biase siq patuh siq saling tunahan. Saq mule melen mate mentoaq. Mudah-mudahan ndaq naraq leq deriki dengan saq mele mate mentoaq nggih. Engkah-engkah besiaq, engkah-engkah saling ndeq sapaq badeq antare menantu kance mentoaq nggih. Araq sopoq amalan ulama-ulama adeq saq tetep dame, adeq saq tetep aman kance keluarge, kance bije jarit, kance sebiniqan, kance selakiqan. Napi tebace? Dimin tetame gedeng, dimin tebace, dimin tetame bale, tebace sopoq doe. Dimin tuah besalam, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Selanjutan isi doe. Napi unin doen? "Assalamu alaina min rabbina tahiyatan min indillahi mubarakatan thayyibah. Assalamu alaina wa ala ibadillahis salihin." Kemudian tebace surat Ayat Kursi kance surat Al-Ikhlas. Apal deh? "Assalamu alaina min rabbina tahiyatan min indillahi mubarakatan thayyibah. Assalamu alaina wa ala ibadillahis salihin." Kemudian tebace Ayat Kursi, tebace Qul huwallahu ahad. Pupiran te tame bale kebelon basen de. Baun sambil. Dimin tuah tame, dimin tuah liwat lawang, baut sambil wah saq to dalem put bace doe niki. Put bace doe niki. Ie aran wirid zikir sambil jalan, sambil melinggih, sambil kanggo doang. Ndaq musti tenganjeng leq atas, leq ape aranne, jelo lawang put bace doe niki. Dakaq tuah to dalem, ie toq tenget bace. "Assalamu alaina min rabbina tahiyatan min indillahi mubarakatan thayyibah. Assalamu alaina wa ala ibadillahi as-salihin." Niki amalan-amalan dengan soleh, jamaah. Di antara, nunasa? Doa dengan adin saq madu. Adin saq ndeq madu, nah niki jaq sepeng. Adin saq tao leq madu ne. Emah nyalaq niki jaq. Saq aran jamaah bini, mun tengaji bahas masalah poligami, op, unine. Wah, Tuan Guru lemaq malik uni. Mele ndeq madu. Mele ndeq madu. Nunas tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala, enggak ilmune. Bilang malem nunas, "Ya Allah, ndaq bae araq balu, ndaq bae araq dare salaq pengengat tipaq semame," kebase ente. Atau ndaq bae semame keseno salaq penyerminan tipaq dare, tipaq balu base ente. Mayoritas saq aran jamaah bini ndaraq mele temadu nggih. Ndaraq mele temadu. Araq kire-kire mele temadu? Ndaraq. Sampe-sampe sebiniqan Nabi doang. Taoq daran Aisyah radhiyallahu ta'ala anha? Aisyah santer sin cemburu eleq sai? Eleq Khadijah. Khadijah padahal sudah meninggal dunia. Masih cemburu. Sengaq napi sebab? Nabi dimin korban, dimin korban, binatang korban, selalu enget tipaq sai? Khadijah. Korban tipaq Khadijah. Napi unin Aisyah? Sok saq toaq nurun sin enget unine. Base tiang pelungguh sami niki. Bukti bahwa sebiniqan Nabi doang cemburu, nah, apalagi tiang pelungguh sami. Saq aran Ummu Salamah, dimin yaq tepinang isiq Nabi, napi unin? "Ya Rasulullah, ndeq cocok tiang. Sai bae meleq ke? Wah toaq ku," nine. "Anak wah lueq, puq aku sene sanget isiq pencemburu," nine. Ummu Salamah sanget-sanget isiq ke pencemburu. Lamun saq pertame, isiq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Kamu wah toaq, aku endah wah toaq ke." Saq kedue, "Anak kamu anak aku." Saq ketelun, "Kamu pencemburu, yaq doa adeq mengkah pencemburu isiq." Ternyata istri-istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga sama papah niki jaq, cemburuan endah. No. Cemburuan endah. Laguq saq aran poligami niki ndeq kanggo keberatan jamaah saq bini. Ndeq kanggo. Araq mangkin dengan napi unine? Kita gugat Allah Subhanahu wa Ta'ala unin. Wah, hebat, mpok neneq en gugat. Angkaq dengan kanggo poligami no unine. Lueq hikmah di balik dibolehkannya yang namanya poligami jamaah saq bini. Kire-kire jamaah saq bini, melen ndeq serioqan selakian selapuq tame surge? Melen? Kire-kire melen ndeq serminan selakian tame nerake? Lamun de mele serminan selakian tame surge, beng merariq malik. Napi putang matur maraq nike? Yuk, daripada ne gaweq saq ndeq-ndeq pun tame nerake. Daripada gaweq saq ndeq-ndeq pun ie sebab tame nerake. Araqan tebeng merariq ie sebab tame surge. Jamaah saq bini, jamaah saq bini, maraq niki entat tadon. Maraq niki entat tican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, jamaah saq bini. Bede entat teciptaan tiang pelungguh sami saq laki kance pelungguh sami saq bini. Bede entat teciptaan. Jamaah saq bini, lamun wah umur 50 taun atau 60 taun, lamun tegoret siq selakian, kire-kire napi komentar de? Ndeq entot lelah unine. Araq tendang ne selakian. Tendang ne selakian sambil saq sili. Tegoret isiq selakian. Sementare selakian, ampure gati jamaah saq bini. Entan tejarian nie siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, dakaq nuah toaq masih naraq kebutuhanen. Masih naraq kebutuhan biologis. Mangkin deserminan. Papuq-papuq nine merariq kance bajang tilah baruq, baruq beleq. Pun merariq. Ini kire-kire ya betian? Ndeq niniq, napi sebabn? Wangkah bedoe kebutuhan biologis. Coba de bandingan, papuq-papuq mame, wah betunjang. Merariq kance dare baruq beleq, ini nendeq betian? No. Ie butang matur, bede entat teciptaan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala antara jamaah saq laki kance jamaah saq bini. Mun tiang maraq niki unin pengaji jamaah saq bini, unin pengaji saq bini ang tebalik, tesuruq merariq tiang jaq. Kembeqn, molah kendeq repot unine. Ndaraq, pengaji entan. Pengaji entan. Laguq endah tiang saq tesuruq mikir, tenoh endah sekeq doang. Sekeq doang, wah, ndeq lebih-lebih kan? Sekeq doang lelah timpan malik saq due telu. Ndeq mampu haran silaq. Mikir tendah. Jamaah saq bini, mun araq selakian mele merariq doang suruq eh. Suruq eh. Lamun suruq engkah bani. Engkah bani mun lamun suruq. Ndeq nen bani silaq bae, loeq pikiran nie. Satu, mun pikiran sai? Mun pikiran bije jarin. Pikiran bije jarin endah. Saq keduen, pikiran sebinian. Saq ketelun, pikiran unin dengan. Unin mentoaq, unin keluarge, unin jamaah, pikiran. Sekat dengan mame merariq. Cobaan besilaq. Suruq merariq. Uli mun merariq jaq syaz nenohne. Mun merariq jaq uli alhamdulillah nenohne. Lueq kance derumu eh. Insyaallah lamun merariq ie tande-tande dengan ye tame surge nike. Ye daripada dengan mbe araqan serminan selakian merariq kance serminan selakian berayan lapuq lain jauq dengan nine. Hah? Mbe araqan de? Araqan, merariq solah-solah kakaq, ni kepeng, ni bangket, jari mas kawin, basen de. Baruq hebat. Jari, saq aran merariq nike endah dengan soleh, jamaah. Saq aran kuat merariq nike ternyate ie da'bus salihin. Napi sebab sengaq? Orang semakin menjaga pikiran, semakin menjaga pandangan, semakin menjaga seluruh anggota badannya, semakin banyak kebutuhannya. Araq kebutuhan saq lain, napi kebutuhan biologis. Nah, jari kembali jawab saq baruq nike, lamun bahas poligami jamaah saq bini bareh uleq ndeq demen. Nah, jari lamun tuah cinta ojok ahli ilmu, cinta ojok ilmu, cinta ojok majelis ilmu, cinta ojok Nabi, cinta ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, insyaallah tiang pelungguh sami termasuk dengan-dengan saq yaq bahagie idup leq atas dunie, bahagie idup leq akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai jam pire-pire biase nariq Tuan? Sampai asar niki. Ya. Mudah-mudahan kehadiran tiang pelungguh sami leq taoq niki mendapatkan keberkahan, mendapatkan pahala berlipat ganda, mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan kita keluar dari majelis tiang pelungguh sami niki dalam keadaan maghfur, dalam keadaan diampuni dosa salaq oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, berkat saq hadir ileq majelis ilmu, berkat saq hadir ileq majelis zikir, berkat saq hadir ileq majelis salawat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Demikian, terima kasih atas segala perhatian. Mudah-mudahan napi sampun sampean niki araq hikmah dan manfaatnya. Mohon maaf atas segala kekurangan, kekhilafan. Lamun araq saq kenaq semata-mata dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, mun araq saq salaq semata-mata dari tiang pribadi. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.